Bydd yr arddangosiad hwn yn dangos I chi rai o swyddogaethau taliadau gwledig Cymru Ar-lein, ar wahân i'r ffurflen cais sengl, fel diweddaru eich manylion cwsmer, lliwio eich daliadau fferm ar y map rhyngweithiol, olrhain cynnydd ceisiadau a thaliadau, ac anfon a derbyn negeseuon trwy'r gwasanaeth negeseuon ar-lein. I gael mwy o fanylion ynglyn â chyflawni'r tasgau hyn, cyfeiriwch at yr arweiniad sydd ar gael ar taliadau gwledig Cymru ar-lein neu wefan Llywodraeth Cymru. Ar ôl I chi gofrestru gyda taliadau gwledig Cymru ar-lein, gallwch fynd ato trwy safle Llywodraeth Cymru. Y cyfeiriad yw www.wales.gov.uk/rpw-online. Mae dolen yno i'r dudalen fewngofnodi ar gyfer taliadau gwledig Cymru ar-lein. Mae angen I chi roi eich rhif adnabod a chyfrin a'r porth y Llywodraeth. Yn y ffenestr ar gyfer ffurflen cais sengl, bydd dolen i'r ffurflen gais ar-lein yn amlwg ar yr hafan. Mae'r hafan yn dangos eich holl ddogfennau a gohebiaeth ddiweddar hefyd. Mae'r ddewislen ar y brig yn dangos holl feisydd pwnc gwahanol y gwasanaeth ar-lein. O dan fy fferm, mae pedwar dewis gwahanol. Manylion y cwsmer, manylion yr unigolyn, mapiau a mapiau rhyngweithiol. Y dewis cyntaf, mae manylion y cwsmer yn rhoi manylion ynglyn â'ch fferm. Yr ail ddewis, mae manylion yr unigolyn yn rhoi gwybodaeth am unigolion sydd wedi cofrestru ar y fferm. Mae'r gwasanaeth ar-lein yn ffordd hawdd I roi'r wybodaeth ddiweddaraf I ni am unrhyw newidiadau, i'ch manylion, fel eich cyfeiriad neu rif ffôn. Mae unrhyw fanylion nad ydych yn gallu ei newid wedi eu lliwio'n llwyd. Mae'r opsiwn mapiau yn cynnig fersiynau PDF o fapiau eich fferm. Mae'r opsiwn mapiau rhyngweithiol yn ffordd wych I liwio eich daliadau fferm a gweld eu manylion. Gall gymryd ychydig eiliadau I lwytho'r map rhyngweithiol. Mae unrhyw dir sy'n gysylltiedig â'ch daliad wedi ei amlinellu'n goch. Bydd y map yn dangos maint eich daliadau. I chwilio am gau penodol, gallwch ddefnyddio'r blwch hidlo ar yr ochr chwith. Gallwch chwilio yn ôl cyfeirnod y ddalen neu gyfeirnod cau. Bydd dewis cau yn cynnyrchu I chi weld gwybodaeth fel maint y cau a statws ALF. Cliciwch ar y tab nodweddion I weld nodweddion parhaol y tir. Mae'r map wedi tynhau i'r cau rydych wedi ddewis, ac mae wedi amlygu â ffin du a gwyn streipiog. Mae nodweddion parhaol wedi cael eu hamlygu ar y map hefyd, naill ai gyda graffig coeden ar gyfer coed, smotiau coch ar gyfer sgri, brigiadau creigiau, clogfeini neu dywod, neu groeslinellau coch ar gyfer mathau o nodweddion parhaol eraill. Gallwch dynnu'r nodweddion parhaol oddi ar eich map trwy glicio ar y botwm nodweddion parhaol. Gallwch dynhau'r map trwy glicio ddwywaith ar fotwm ochr chwith eich llygoden ar y man dan sylw, neu trwy ddefnyddio'r bar tynhau. Gallwch lacio'r map yn gyflym trwy glicio a dal y botwm tynhau. I gymryd cipolwg o gwmpas eich daliadau tir, gallwch glicio'r botwm ar yr ochr chwith a symud eich llygoden i'r cyfeiriad rydych chi eisiau teithio, neu defnyddiwch y cwmpawd ar frig y bar tynhau. Gallwch newid golwg eich map o awyrlun i'r prif map trwy glicio ar y botwm hwn. Mae'r ail fotwm labelu caeau yn rhoi'r opsiwn I chi arddangos rhifau'r caeau ar y map. Gallwch argraffu golwg sgrin y caeau I ddogfen PDF ar unrhyw adeg gan ddefnyddio'r pedwerydd botwm. Mae'r tab hawliau yn dangos crynodeb o'r hawliau sydd ar gael I chi o ran taliadau, gan gynnwys gwybodaeth fel nifer yr hawliau, tarddiad, math gwerth yr uned ac erbyn pa flwyddyn y mae angen ei defnyddio. Gallwch weld yr hawliau sydd ar brydles I gwsmer arall. Mae'r tab gwybodaeth ariannol yn dangos eich manylion banc ac yn rhestru'r taliadau sydd wedi cael eu talu gan gynlluniau sy'n cael eu redeg gan Llywodraeth Cymru. Bydd y taliadau yn ymddangos ar taliadau gwledig Cymru ar-lein, ychydig o ddiwrnodau cyn gwneud y taliad. Mae'r tab dogfennau yn cynnyrchu chi chwilio am ddogfennau rydych chi wedi eu hanfon at taliadau gwledig Cymru, a rhai rydym ni wedi eu hanfon ato chi, a'i gweld nhw. Ni fydd rhai dogfennau yn ymddangos ar eich cyfrif ar-lein am resymau cyfrinachedd neu fusnes.
Mae'r tab ceisiadau a hawliau yn darparu gwybodaeth graffig ddefnyddiol sy'n crynhoi ym mha gam o'r broses y mae eich ceisiadau a'ch taliadau. Mae tri thab yn yr adran hon sy'n dangos eich ceisiadau sydd heb gael eu cyflwyno eto, y rheini sy'n cael eu prosesu a'r rheini sydd wedi cael eu cwblhau. Os dymunwch, gallwch eu hidlo I ddangos cynllun penodol. Mae'r wybodaeth graffig yn dangos y dyddiad y derbyniwyd y cais neu hawl ac ym mha gam o'r broses ymgeisio y mae'r hawl. Ar ôl i'ch cais neu hawl basio'r cam prosesu, bydd yn troi'n wyrdd. Bydd eich cam prosesu presennol yn ymddangos yn felyn. Bydd tractor uwch ben y statws hwn. Bydd bar llwyd yn golygu nad yw eich cais neu hawl wedi cyrraedd y cam hwn eto. Os yw eich cais neu hawl yn dangos ei fod wedi dalu, bydd llythyr taliad yn ymddangos yn eich adran negeseuon ar-lein a'r adran ddogfennau o fewn un diwrnod gwaith. Bydd yr opsiwn negeseuon ar y ddewislen yn mynd â chi i'ch tudalen negeseuon. Bydd y rhan fwyaf o ddogfennau a anfonir oddi wrth ac I taliadau gwledig Cymru yn creu neges. Fodd bynnag, maen nhw'n cael eu gwirion fewnol yn gyntaf I wneud yn siŵr eu bod nhw'n addas I ymddangos ar-lein. Bydd rhai dogfennau byth yn ymddangos ar-lein, er enghraifft, ffurflen sefydlu cyfrif BACS wedi eu chwblhau. Pan wnaethoch gyrchu eich cyfrif ar-lein y tro cyntaf, gofynnwyd I chi ddewis pa ffordd fyddai orau gennych I dderbyn hysbysiadau. Byddwch yn cael eich hysbysu naill llai drwy neges e-bost, neges destun SMS neu'r ddau, pan mae neges newydd ar eich cyfer. Mae'r rhif yn y blwch coch yn dangos faint o negeseuon sydd gennych chi. Bydd gan bob neges gyfeirnod unigryw y gellir ei ddyfynnu. Mae'r blwch D yn dangos faint o ddogfennau sydd wedi eu hatodi i'r ddogfen. Mae'r blwch glas yn dangos os oes nifer o negeseuon o dan yr un pwnc. I agor y neges, cliciwch ar y blwch gweld. Cliciwch ar y ddolen I agor y ddogfen. Os oes gan neges y todiad, gallwch ei weld ar yr ochr chwith. Gallwch fynd yn ôl trwy glicio ar y botwm I ddychwelyd i'r rhestr negeseuon. I ymateb I neges, gallwch deipio yn y blwch testun rhydd a ddarperir. Gallwch atodi unrhyw ddogfen sydd wedi ei storio ar eich cyfrifiadur i'r neges. Ar ôl I chi orffen, cliciwch ymateb. Gallwch greu neges trwy glicio ar y botwm creu neges. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n rhoi cymaint o wybodaeth a phosibl. Anfonwch y neges trwy glicio creu. Mae dau opsiwn o dan y penawd, fy nghyfrif ar-lein. Mae'r opsiwn dewisiadau ar-lein yn cynnyrtau I chi newid neu ddarparu manylion am eich cyfeiriad e-bost neu rhif ffôn symudol, a newid y ffordd rydych yn derbyn hysbysiadau. Mae'r opsiwn rheoli asiantau yn cynnyrtau I chi weld manylion trydydd parti sydd wedi cael eu hawdurdodi I weithredu ar eich rhan. Mae arweiniad manwl ar holl feysydd y ddewislen yn taliadau gwledig Cymru ar-lein ar gael trwy'r ddolen ar weilod pob didalen. I gael mwy o gyngor neu help, gallwch gysylltu ar ganolfan cyswllt cysmeriad yn ystod oriau gwaith trwy ffonio 03-62-562-5-54. Anfon neges e-bost at rpwonline@wales.gsi.gov.uk neu anfon neges ar-lein o'ch cyfrif taliadau gwledig Cymru ar-lein.